Om Swastiastu semeton, ngiring ngajeng, tetap optimis kurus di era gempuran makanan yang enak. Kang yang nasi bungkus. Niki ajengan, ada yang tahu nggak niki ajengan napi? Mungkin pernah ada yang mencoba. Niki nasi lawar Bali. Nasi lawar Bali, nasi lawar Bali, nasi lawar Bali. Tiang lagi tidak ngajeng kaki empat soalnya, kang yang mangkin ngajengné lawar ayam. Aduh, mun nggih. Wénten sané uning niki ajengan napi? Wénten sané uning niki ajengan napi semeton? Belinya niki tiang di mana? Kalau uning silakan komen di bawah ya. Silakan komen ring fanspage tiang niki. Yén tiang tuh harus maurap, apapun menu makanannya, pokoknya ja harus maurap. Daging kulit ayam, lawar putih, lalu sate. Wénten sané uning tiang numbas nasi lawar niki di mana? Komen nggih. Pokoknya ajak makan. Apapun suasana hati, jangan lupa makan. Adan. Banget, semeton. Yang tadi pesan di aplikasi. Jani nak baluh. Apa dotin sing ngidang pesu, tinggal order, teka bah. Yang penting ada tiga huruf tuh. PIS. Pis. Kan carané pang ada pis. Ada sada lima huruf. MEGAE KERJA. Pang harus ada né tiga huruf tuh, harus ada né lima huruf. Oh, nak saling berkaitan tuh. Sing itu sing mengidang. Sing itu sing mengidang kéné order. Jadi mesen kapah-kapah, jegan selesai. Tetap ajengan murah meriah nggih, da mal-mal. Yang penting wareg. Nyan bin badiné komén, "Ih, cek bin meli yén mau TikTok." Kadung sing mood tiang masak, kangguang meli. Masih sing merugikan orang lain yén tiang meli kan, tapi menguntungkan orang lain yang berjualan. Yuk, sira sané uning niki di mana tiang beli niki nggih, komén nggih. Di Facebook tiang niki nggih. Nasi lawar. Murah meriah.